Že nekaj časa gledam in opazujem našo Jerico in mi je jasno, da ni najbolj seznanjena z našo balkansko kulturo. Tako da danes bomo to malo spremenili. Jermina, Jermina, Jermina. Zupić. Jerica, živijo. What the fuck je pa to? To je projekt Jermina, Jermina Zupić. Dobro. To boš ti. Imaš rada sarmu? Imaš. Tvoji oči pa mami, kako Sonja, Ignac. Sonja Ignac nisu, Safeta Safet. Rada imaš kakšne fante? Nezabavne, BMW, rabijo BMW. Rada imaš kolo, rada plešeš kolo. Najljubša pesem Đurđev dan. Ne, pa ni ne, drugače. Ajde, pet, Maja, klele imaš Jericu, nared karkoli lahko. Nared mi čefurko, rodi stvoj. Znaš ti ko sam ja, znam ja ko si ti. Jermina, reč, Jermina. Jermina. Ne, Jermina. Jermina. Ok, nima veze, to boš delala na tem. Torej imaš dva levo, dva desno, pa hop, sa, Zupić, zovem se Jermina. Ja, ne bom. Kaj s tamo? Sad si naša. Ok, dragi kolege in kolegice, samo za vas predstavljamo Jermina Zupić! Jermina je Sanska, je pa z nami delila, da že dolgo iščemo za definitivno ne zbog papira. Naj se vam Jermina predstavi kar sama. Jermina, predstavi se! Dobar dan, ja sam Jermina Zupić, imam 25 godina i volim plesati kolo. Dva levo, dva desno, pa hop sa, Zupić se Jermina, zovem ja. Oh my god! Tu ne paše. Ne. Jerici ne paše. Pa šta da? Jermini paše. Ura! Pa idi u p***u mater moje. Jermina, Jermina, Jermina. Zupić.